Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras kada kayo amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 19, versikulo 17. No ikam tinapanglaw, kasla ni Yahweh tinangtedam, kat supadan na kanto ti Apo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, dahil regalo ka ni Archie. Nagdagsan. Anya day nga? Nangina da ito. Oh, pugtuak ti kargana. Anya, Baso! sa anak nagregalo iti baso anya. Pressure cooker! Dandanin. Sige bay, magtampay. Ay! Oh, Melody. Nailabustan iji balay da Archie. Ha? Ay, para manong. Ay, nyaka mo ton. Unak na isardeng mo di sangwanan ti gas station. Pasensya ka yun, Mace. Isublim. Saan kami ngagbayad no di na kami isubli? Magmagnatan. Asidagmutan. Adto iti bayad may manong. Thank you. Pasensya kayo na. Ala, intan. Magmagnatan. Ay, agling utak manon. Awanan di pabanglok. Nabangsitak to na makasangpot iti birthday ni Archie. Dahil tantumit namin ang driver. Sana makawawa. Happy birthday, Archie! Ay, thank you. Thank you. Tanaka umay kayo. At iti regalo. Ay na. Ay, nagdagsan mo to, friend. Ano na ito, eh? Kita am talangan inton madamdama. Wala. Umay kayo. Manganta yun. Sige, mangan tayo nga Ruden. Ala, umay kayo. Nabsugak. Si Kangay. Apa yung nagsardang ka na nga? Nabsugak mo dun. Mangan kayo. Ada supot mo dito. Anong tisupo? O di supot ko na ito jak na ibus. Ay sus, mangibabain ka. Makita da ka. Anong ayaw tayo isupot mo? Itad ko ijay kaaruba na abakot. Di paglablabaan ta? Wan, kaasimot. Nagkutong. Apa yung panunutan pa lang na di abakan? Tangtangdanan tamat. Mabiit laan tayo nakmangkita iti supot ha. Sika talaga. Saan ka lang Ruden anang tad iti regalo ka ni Archie? Agisupot ka pa'y. Agpakada kami Archie. Happy birthday manan. Thank you for coming, nabsog kayo matlaeng. Nabsog kami talaga ka ni Rika. Saan ka di Rika? Wan, Archie. Nabsug kami. Ay, Melody, agyaman ang iti regalo. You're welcome, friend. Sige mapan kamin. Nanadalin. Si kamot gayam, Rika. Napan kami naki-birthday. Iso nga inyalaan kayo iti kaninyo. Agyaman balasan ko. Talaga asa anak pa yan ang aldaw. Apay ngay. Sandak ba't apinakan, di tadakkel abalay ang naglabaak. Unay mo tanday ta. Kat no nagbak ng dagita ang pamilya. Bay amon. Ala, mangan kayo nga Ruden, nana. Ado day ta inyawid ko para kada kayo. Naitad mo dyan ka nung bakat. One friend, dalin tinagan na. Hay, nabayagan para labam. Di mo pa'y amu tinagan na. Kastaya. Ay, wan gayam. Nangina siguro di regalong kini Archie anya. Siyempre radyo day jay anang nina. Nagninan ngay. Siyempre tapno regaluan naktumot itinangina. Jak rin ni galwanan. Taamok nga adda aminan kan kwa na abanag. Ti ko namket di, kuripot ka. Ay na, mas kay kayat ko pa'y aregalwan adagiti awan mabalin na. Kas kumakin ni nanadalin. Kat, di tricycle driver. Manumot ti intad mo aplete ta. Sanga gasot. Anya? 30 kumalaang Nailabos na tapay. Di ka lamaasyan mat ijay tao. Kakaasing agman maneho. Imbag lang nga igatang namot iti kanan na.
Rika, agpalaba ka din? Saan pa'y? Basit pa'y timurang ko. Kasta ay O sige, sumurag ka kun iti trabaho. Ang pakitad mo tumalangan kanina na dalin dahito ipalabakan ko na. Ni, naurnong matngagpay so timurang mo. Bayang, taitad ko inton madamdama. Ibagam alaban na nalaing Ay na, nalinis tila ba ni Nana Dalen? Numaminsan, saan ang maikat timurang na. Bayang, taibagak to. Di mo liplipatan nga itad awanan ti usarag. Ado day taipalaban ni Melody, Nana Dalen. Kabaelak alabaan dagita iti agmalem. Saan kayo amarigatan, Nana? Marigatan ak angem anya ngay nga rod. Dayta mo ti pagsapulak. No adala kawadwadak. Alaon kayo nakatulong ko. Ta regular ti sweldoyo. Kan adapay libre aka ninyo. Ay na, balasang ko. Amin kumaatao. Katkaskan ka nga agpampanunod. Ayan nga min dagiti anak yo, Nana. Idi nakiasawa dan. Sandak matin amalagip. Ubing da pa'y idinatay day ditatang da. Kasta ka di. Wan balasang ko. Isu nga agmay-may saak nga agbibiyag. Kat day ti panaglabadak, ti pangalalaak, iti pagbibiyag ko. Rika, agbati ka pa ilaan dito yung boarding house ta Apay, ada pa panam? Ag-shopping kami ka ni Archie. Dua kayo laang? Wan, ilibre na kano pa iti sine. Ngam, siyak lang ti inawis na. O sige, enjoy. Kasano na ka ngamin nga awisan, kat di mo matinikan iti regalo iti nag-birthday. Kasta ka di? Apay, masapul nga amin abanag adda kasukat na. Kat anya ngay, kasta ti uso itan, friend. Numangtad ka, ikanda ka man. Ay, naglabiis mo tan dito yung mall, friend. Nalipatak ti jacket ko. Ay, agpangpangag kansa. Ha? Ay, saan Ay na, nariknak ti pasagid mo. Oh my God, tay gatangan kay ti jacket mo. Talaga? Ay, thank you, friendship. Ay, nalab ka talaga. Kalpasan na, intag buya iti sini. Ay, paglangan. Kasi kati kadwak. Ay, nakaragragsak ka kadwa, friend. Ay, anya mo't na babain. Awan mo't gayam dito yung boarding house ana sangputak. Napanan naman nga tanaya. Ay, umayan! Oh, Nana. Umay ko itulo day to'y bado, mamelo day. Oh, sige. Idisuyo lata ditan. Adto iti tangdan nyo. Agyaman ma'am. Amuyo ka din o sa dino tinapanan ni Rika? Naglugan mo't iti jeep itay. Nagawid sa ijay baryo. Naglalastog na kita karuba. Kunulan sino naman? Ay, naibarangay kayo manen, tatang. Dinanog yun, di kaaruba tayo. Iso nga inayabandak. Saan ka ngamin na madanagan kanyak? Apay, asan ngay? Nadama pasama kada kayo, siyak ti ayabanda. Ngamda kayo, saan kayo matlat ng agbalbaliw? Di ka ngarot. Ako nga ito na. Ay na, tatang, agnakam kayo mat ngaminan Agbalbaliw kayon, talakay kayon. Nagawid ka maggaya medyo balahiyo, Rika. Emergency ngamin. Ay, nagwala-wala ni tatang ko. Idi saan da alakwan iti arak. Dinanog na ginanganawa aka aruba mi. Iso nga inawagan dak. Nagawid ka di na oras. Agwalwala ni tatang mo? Mamartek ngamin. Inal daw ang mabartek. Kaano pa yakasta? Nabayagan. Idi pa'y ubingak akasta. Nauman ni nanang ko. Iso nga insina na. Kasta ka di? Agmay saak lang ang anak. Iso asyak lang ti mabalindang awagan no adda kalukwan nga aramidan ni tatang ko. Ay, unay mo tibiyag mo, Rika? Wan nga rod. Iso nga ikarkararak ko.
Asapay ko matagbalbaliwan ni tatang ko. Imbang numaala iti kararag dayta. Apay kit din na saan. Babaan iti kararag, posible ang mapasamak. Sapay ko mga Rod. Nanadalen, integ yun ki impalaban ni Melody. Wen balasang ko, inted ko idi kalman. No kasta, inted na matinjit ang danyo. Wen dua gasot. Dugasot laang. Yamano kong tada inted na. Unay mat ni Melody. Di na kayo pa'y mat pinagmerienda. Ita, dugasot laang ti inted na atang danyo. Bay amon, anak ko. Sana bale, tagpalabaak mat kada kayo, nana. Nayunak ton titang danyo. Agyaman na, Rika. Apay ngagsangit kayo matan, nana. Naskan nga minagumatang akiti agas ko. Sumruman ang ti sakit ko. Diyak makaangas no daduma. O tatang, intuludan kayon iti abastoyo, Hindi ka lagi matang mati sigarilyaw. Ay natatang, no sigarilyo ken arak, awan, saan ang mabalin agumata nga. Agkakapsutak no sa anak nga ginom. Day takot ti kunak, Ay na, biro ken ti bagi yun ti arak. Apay ngamin adi yung maisardeng ti aginom. ay mataya kun anak ko no isardeng ka. Anya nga iti kayat yu, arak latan, bisyo latan. Kaya't kukuma amadaan ang iti trabaho. Tapno sa anak agdaw-dawat kan ka iti kwarta. Ay natatang, asino kumangay ti mga lakada kayo, no arte kayo mat. Oh, kumusta ni tatang mo? Day jay, bartek lata bartek. Awan at talagang tinamnama nga agbalbaliw pay. Tultulongak ni nanadalin. Kat sapay ko ma, tapat ganti Diyos tikid daw ko. Ti panagbalbaliwan ni tatang ko. Makapakatawa ka mat. Ay na friend, kasdi ka no. Nutulungam dagiti tattaong agkasapulan, asaan ang makasubad kan ka. Ti Diyos ti mangsubad iti inaramid mo. Sapay la ko mga Rod. Takasta at talaga ti mapasamak, friend. Manong Berting, Ay, sir, si Kamay. Ay, umunag ka. saanan, taor orayan dakdag iti trabahador ko. Umay ko lang ibagakan ka kasapulan mi ti karpentero. Amo ka nalain ka. Iso nga umay ka. Mayat ti sweldo ijay. Ay, nabayagan nga orayak day ta, sir. Iso nga rod analagip ka. Umay ka no bigat ha? Uwen, sir, umayak. Aywan gayam. Agin inom ka pa'y ka di? Saan, sir? Insardeng ko na. Nasayat nga rin no kasta. Saan nga minakayat ti amo tayo at Chinese ti Mamartag? Uwen, talaga nga insardeng ka, sir. Daytoy ti balayo, Rika. Wan, Kunam asaan pa'y analpas. Nalpas mo tan. Nagmayat wow. Di picture mo kan diplomam tinakaparang dito'y salas yun jak nga rod amo no asino tinang tarimaan dito'y balay mi. Kan nangisabit iti diploma kan picture ko. Ay, si Kamay, tali ka. Ay, tatang, kadwak ti gayem ko. Ni Melody. Naimbag amalam yo, tata. Kastamay. Tatang, saan kayo anak kainom ita? Insardeng kunti aginom, anak ko. Anda nga minin trabaho. Iso nga na ipatarimaan ko mo iti balay ta. Tanay, medyo agirigay. Ay, kita man anak ka. Bangking sama day ta imbitin ko a picture mo. Saan tatang, mayat? Ay na, agyamanak, tanagbalbaliw kayon. Melody friend, dinangag ni Apo Diyos dagiti karkararag ko. Laglagi pam akanayon. Ano nasaya at ka itipadam a tao, agsublinto matlakan ka ti bendisyon a supapak na. Ngamno dakas ka, dakas tumat ti supapak na. Papagayam,
Ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.